Mtukufu raisi wa hele shama la uzuri wa dini, mtukufu makamu raisi, madhwamana wa he biro hunu Moroni, wazee wahatru wala harumwa le siwa la Maore, watrangazadji watukufu, Maislamu ikao ndo mrudunga wa pvanu na mdjo rudunga pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya huwa ya leo iwafiki utarehi 30 ya ho mwezi wa mai mwaha 2024. Eshama la uzuri wa dini ritsaua mwa ezilera zinu, harumwa le daho la Select. Riparo watrangazadji ili ridje rihadisi mbapvi emasuala ikao ndo yaliyo emakati yanu harumwa le shama la uzuri wa dini. Yapvo ngaridjo subutu rambe ukana inu conférence de presse ikao ngiyo na nukta shashi, miongoni nizo nde ziliyo à la une rangu djana hundra leo. Miongoni nizo nde umwendo wa nyumeni wa le shama la uzuri wa dini. Miongoni nizo nde ze anzima za nyumeni za le shama la uzuri wa dini. Apvo ngasina mabakiya mararu ndo ridjo uyamba harumwa e conférence inu. Eka ye raisi wa hishima hisa rongoa ngaridjo umnikani na watrangazadji. Monise ye masuala, muzise masuala yahanyu. Ngarombo Mungu si ma conférenciers rilo pvanu rishinde ridjibu ye masuala. Na utsaha hayina udjo kauzisa suala, yadjibu, yause suala ikao ngalilola nao, nizo ikao ndo zalihantsi pvanu. Apvo nge ha utsaha ritsike wala, ngamdjo nika ye raisi wa hishima wa uzuri wa dini, yabuwe ukontsi ili uonesa ye mada mshindzi ikao ndo yalihantsi pvanu usiku wa leo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Handani utumisha marahaba watrangazadji wo mwadjibu wo mparo ikao ndo ramparani. Rombe Mungu ripvitse conférence idjoka ya khairi, idjo rudidje na mavuna yadjoka mema kamwe wapvendze. Madhumuni yahe conférence inu ndo ukaya le shama la uzuri wa dini wapvitsi mfumo ikao uka mfumo wa tengezo ya ndrongoo zindji harumwa le shama linu. Ridja riwaswili daraja ya hwenda rafanye cérémonie ikao ipviri harumwa mbawa zindji, ikao miongoni mwa ze mbawa izo, baadhwi yahazo ngizo pvanu harumwa conférence inu. Ika haki ridje rihashirishe wa Komori, rangu ndo mwando na tomisono, pvanu ikao ndo rakaye, no pvanu ikao ndo rawaswili. Ngaridjuwa sontsi pia ukaya uzuri wa dini, li shama ikao ye hadafu yahao ndo uwana na malezi ya pewu. Ça veut dire kwatsina ndrongoo zindji wazifanyao, eka tsi ndo ka ritamani riwane na malezi ya pewu, ama ritamani namna ya uredjeza le palashio harumwa o utukufu ikao ndo wakana le palashio harumwa entsi inu, na utsaha riwishe namna ya uke mwana mkomori leo, yaani swelewa ye mabadiliano ya malezi, mabadilio madziro ikao ngaremao yentsi ho usoni mwe malezi, rione namna ridjoshinda ritsange harumwa mabadilio yao. Apvo nge ridja rihundru utukufu, ikao utukufu ula wa harumwa yentsi ya Maroc, ya association yambwao Association Irfan, inu association ya shimaroku ikao omshindzi wahao ndo uhwisha wandru ikao wakaudja watsongeze ike sibabu harumwa Maroc, pvwa intégrewa zila namna e Maroc yakaya hale harumwa éducation nationale yahe ntsi leo. Waono ze juhudi zilo na le shama la uzuri wa dini, wadjirandi harumwa e consulat ya Komori iliyo Maroc, ha utsaha namna ya udja wafanye mdungano baina yahao nana le shama la uzuri wa dini. Mahadisi mendji yafanyishiha pvondze raha redja waswili harumwa entsi. Usiku wa juzi riwalahiki harumwa entsi hatru, wadja wafanya visite ikao ikaya visite physique, ikao wakauzungulia harumwa ze chantier ikao ndo rilo nazo apvasa, wazungulia harumwa ze madrasa ikao mapvazi rayawaha. Riwaswili daraja ya ukaya rikubaliana harumwa ze principe, riparo wa Komori juzi, rende harumwa ritadji ha hwenda, rende ra officialiser omwendo mdzima wahatru ndasi nao. Mwendo ikao, ngapvo zo ikao, wandru wazishiya, na nde marunda ikao ndo wayabalia yentsi, ha ukaya karina mba wabelia uzuri wa dini, sha wabelia yentsi, na ndo ukubali ya uka harumwa entsi ya Maroc, he mikataba mema iliyo baina yahe Maroc ne Komori, leo le shama linu waono aula wahundre mkataba udjo uka mwema baina yahe le shama la uzuri wa dini, le shama la Maroc, ha hadafu ya uka leo wake mbadilihaniho maarifa baina yahatru si rambao makadri, nana tsena ya hwenda ra former mafundi, wadjo udja maudu walele malezi yahe ntsi. Riwaswili ya uka harumwa e marunda ikao ndo yalawana, Harumwa wakati raka ufanye convention, waka warikubalia ka ngarendao harumwa essai ya ubeha wana 20, ça veut dire bourse 20 zilawe Maroc, wadje warinke ritsahe wana wende Maroc, riwafikiane modalité, modalité ikao ngawe e pari ya uzurwadi, ikao e pari ya Maroc. Ndo uwo haina mwana udjo waswili harumwa entsi ya Maroc ngwarengao charge yahahe, reka maha 10, reka maha 20 ya msomo, le shama la uzurwadini wowo ngwarengao e charge administrative, nane charge ya ushinda wa évacuer mwana hata ya waswili harumwa entsi ya Maroc. Izo pia zikaudjiri harumwa o ushahidi wahe sirikali ya Komori, parce que consulat ya Komori iliyo Maroc wakaya présent harumwa ze négociations pia. Sho wakati renda harumwa ye cérémonie, he namna ikao ndo waona warengwa harumwa ye cérémonie, wa officialiser namna indrwadji ya ukaya ngwatowao badala ya wana 20, yaani bourse 20, ngwafanyao bourse 50, yaani 50 bourses, ikao ndo wazitamaniyo. Apvo pvahazibaki ndzia ndraru za upvira. E ndzia ya mwando ndo hwenda le shama la uzurwadini, wende wakentsi watwaliye dossier hama niyo, waone ya ukaya eba harumwa mezi miraru ikao nde iliyo ukaya pvahanu ngwao vacances Maroc, ye rentrée ngedjo fanyishiha le mois de septembre, eba le shama la uzurwadini ngwaonao ye nafasi ya ushinda wandjie harumwa projet iyo d'ici là, ya ushinda wapvehe wana wao. E hazi ya pvili nde yahe sirikali ya daula, mana ngapvo ze limites zahatru si shama, sha au niveau administratif, ngapvo pvanu ikao karina udjo échapper, lazima sirikali ya daula wahundre ze ndzia za lazimu wapvire. Riwafikiana tsena, hau watowa marunda tsena, ya uka ngwao tayari wa réformer ma cadres administratifs, ya uka wende au niveau ya administration, au niveau ya éducation, izo nde ze filières rakubaliana ndasi nao, ngaritwaliyao namna harumwa ze dossiers ikao ndo wazibalia, ahwenda watwaliye au niveau ya husuya ne formation technique, ikao leo ngaridjo sontsi pia ukaya Maroc ngwao bien placé harumwa e technologie et surtout harumwa au niveau ya professionnalisme, wo ngwaendao watwaliye namna ushinda tsena wa intégrer projet iyo harumwa mkataba wahatru nao, d'ici là, rihundre namna ridjo shinda wana hatru watsoshinda wasoma shioni, watsoshinda wenda likoli, sha rihundre namna ya uwapveha, wende wasome ze mihono hazi, wasome plombier, wasome utamwenje, wasome kadha, ili waredjei harumwa entsi, wadje wafayi entsi, warifayi sontsi. Karidjakaza kifu yapvo, sha baada cérémonie yahisa, riono aula uka lazimu le katiba linu releshe sirikali ya daula. Ukaya ngapvo zila lignes zahatru ikao karina ushinda rifranchisse, ngaripvesho marahaba ukaya rirecevewa le tasi la leo à partir ya 10h30, harumwa le jumba la urais, ne rais wahe daula Azali Assoumani, ikao harecevé Beit Salam, hosoni mwa ushahidi wa ma conseillers wahahe, na consulat ikao haka yapvo, rende rimweleshe o mkataba ikao ndo raufanya ndasi no wananyasi, nizo radjohandza, nanu msaada radjohandza harumwa sirikali. Ukaya, ngaridjo ukaya entsi yahatru inu, inu ntsi ndjema hakuu, ntsi ikao yo handza ndjema, sha windjini wahatru suivi harumwa entsi izo ukaudziwa. Apvo nge izo sisi zilo maslaha lazimu leo ridje rizinanauwe, ngaraminio watrangazadji mwadja pvanu, ukaya engagement ya uzurwadini raifanya, raisinye, ndasi na owanduzatru wa Maroc, ngarombo Mwenyezi Mungu riréaliser kamwe ngwapvendze. Na ndo ukaya riwafikiana ndasi nao, rirenge miadi ndasi nao, rifanya ze ndzia za lazimu, rikubaliana mwendo riwende ndasi nao, ngarombo Mwenyezi Mungu riwende ha ustehi ye sharia na ustehi ye ntsi. Yapvo ngaridjuwao ya ukaya ngapvo zila kanuni zahe ntsi yahatru, notamment au niveau administratif, ya lazimu rifanye, rihundre ndzia ridjoka ushinda ripvire, ha ukaya ngapvo ze ndzia ziwalinda we sirikali. Apvaha ngasina utayari, ha ukaya rais wa daula, leo le tasi la leo, harikubalia si shama la uzurwadini ka umkataba mwaufunga baina hanyu na Maroc, nana ze modèle ikao ndo razieleha, ngapvo zila modèle ikao rihundru fikira zindrwadji hosoni mwa rais wa daula, ya améliorer zila projet ikao ndo razi mettre en place, sha ezilio muhimu, ndo ukaya ngarombo Mwenyezi Mungu ya ukaya madhwamana uzurwadini, wala wa Farantsa, wala wa Mayotte, nane mafundi uzurwadini walio Komori, ngwadjo henda apvasa ndo waremisane zitswa, ili wafanye ze ndzia za lazimu, ne partenariat ikao ndo raihundra baina yahatru ne association yalawa Maroc, itowe natija le plus vite possible, eka Mungu ngapvendze. Harumwa e nukutwa ya pvili, ndo uyelewa ya ukaya, eka ramba ngwarengao charge. He namna ikao ndo rawafikiana, waonesa ukaya, kwana udjua, rwaire extrait, wadjambe pvo ngwarengao charge yahe mwana uwo jusqu'à la fin. Sha riwafikiana ukaya, e hazi ya uzurwadini wafanyao. Wakati ze niveau administratif zahisa, yawo sisi ndo rirengao charge au niveau ya visa, ne ambassade yahao ilo hunu, ekaya ngapvo droit itsahwao le shama la Maroc kwana undjia, Sha sisi uzuru wa dini nde ya lazimu rirenge engagement, rikubali ka ngaridjo renge engagement. E ya pvili, ndo au niveau ya billet ya ulawa rangu Moroni hata Maroc. Wadja waonesa ukaya kwana urenga charge yahe étranger ya billet izo, uzuru wa dini rirenge charge ukaya iyo ndo msaada owahatru. Yapvo msaada Maroc ndahu, ye arrivée yahe mwana harumwa entsi ya Maroc, reka mwana muda afanye maha 10, reka maha 20, ngwaona djukuma. Eka itsoka harumwa ze likoli zahao, ikao ndo walo na djukuma. Yundje ke mwana kedjabidi yasome yapvo ngebidi yende pvandru wadji, ngwarengao ye engagement. Ne hika public, ne hika privé, warenge mwana ye charge totale itsoka yontsi, hata umuhimu ye mwana hulawa Maroc, yalawe harumwa ukazi la kauzi utadje ho zihundru, na ndo kaya yasome yaredjei ika Mngu apvendze, sha tsende haza mafikira mandru wadji, ya upaswa bahari, na upaswa misiru, ridjuwa uka yo parmi ne zinu ikao ngezimenyao baadhwi ya mikataba yahe ntsi yahatru na baadhwi za ntsi, wadjwamba association ikao pvahanu ranisao ya uzuru wa dini. Nukta iliyo muhimu harumwa ye conférence inu, ndo ujuza wa Komori ya ukaya haini mwaha rikana mkontsi wa hufanya, na ndo nwambao anniversaire ya uzuru wa dini. Ikao ukaya o mwezi wa février, le 23 février, mwaha unu kapvatsi mndru aonaradisa ukaya yentsi ikao upasi harumwa namna za politique, na hama nde namna ridjuwa uka ritsi shama rilo harumwa politique itsoka yontsi, yapvo rikandza ripve nafasi. Le mois de février, rangu janvier hata idje honde investiture ifanyishihe, rikena uya makinifu ya ukaya au niveau politique zika za kifu, ngeri redjei harumwa ze activités zahatru normal, za lazimu rizifanye. Bayi ngwa entre guillemets, ngapvo zila activités rizifanyao, notamment hama ndo wade mdziro wa hadja unu ya wa choléra, ikao rifanya ekiasi yahatru, ukaya rishindi, leo, ritsaha ye wizara ya husuya na yeswiha, ya uka uzuru wa dini ngwa utayari, wapvehe kuduma, harumwa le siwa la Ndzuwani, harumwa udziro ikao ndo wakati ze maiti, wandru wakafa wendji, alhamdulillah rabbil alamina, parce que ambese ngasina gharama plus ya 4 millions ya mapesa, ikao wahulwazana, rangu mashini, rangu sabuni, rangu madji, rangu kadha, ritakabadhisha lopitali ndraru, harumwa ele siwa la Ndzuwani, ho ushahidi wahe gouvernorat ya Ndzuwani, ho ushahidi wahe wizara yahe eswiha ya Ndzuwani. Mwoni yapvo zila activités zilo interne kazidjaziya. Na ndo ukaya au niveau yahe zila namna heze madrasa wawa, ngasina ze chantier, ikao jusque là, ngaromba Mwenyezi Mungu, à partir d'ici 3 mois, rombe Mungu ze média zinu rizipare khairi, ike uriyo ka zila chantier, ikao nde zilo en chantier, hata yapvo, zikaze kifu, au ka ngaridjinikao marge ya d'ici 3 à 4 mois, randiso inaugurer zila madrasa ikao ndo rilo nazo pour l'année 2024, ikao iyo nde madrasa ya Wanani Mwedi, iyo nde centre iliyo Mirengoni ya Mwedi, iyo centre iliyo Dzahani ya Bambao, ikao izo zo ndraru ngizo à l'actualité, kange bido avant le 31 décembre, ilazimishiwa rinike ze la clé ye midji iyo. Kamwe wapvendze, rombe Mwenyezi Mungu ashinde arisaidiye, harumwa ze ndzia zontsi pia ariwaswili. Hata mpaka ada apvo ika haki, ridje ridjuzo wa Komori, ili, et surtout, wandru ikao ndo waone cérémonie la, waelewe ye hadafi mshindzi ikao ndo iliyo pvala, warudi wahundre ukaya ngasina garantie, ukaya ye urumo ye daula leo, harinika ye garantie hayi, apvo ngari amini ukaya, je pense que wabaki apvo, wao harumwa amri za udunga ye sharia, yapvo eza baki sisi uzuru wa dini ngaridjo dunga ye sharia, kamwe wapvendze, na haini namna ya ustehi ye sharia, no ili pare ye victoire inu, itsiredjei dingoni, ngaridjo ufanya namna yontsi pia, ngarilinda ukaya première étape harumwa zeno zinu, ngapvadjo lawa délégation, le plus vite possible harumwa le mois de juin, ikao ngwadjo henda Maroc, ikao nde shama la uzuru wa dini, ha hwenda wa finaliser ze habari zinu, ukaya ngapvo baadhwi za ndrongoo, rawatsaha uka nge bido ridje rishuhudi matsoni, uka pvanu nyinyi, sha mwa intéressé ni hakuu, sha mdja harumwa entsi mshuhudi, zinu rizambao zahatru, sha zinu msanga zinizo mhononi, uka mwende harumwa ze chantier zahatru, mwone namna rifonctionner. Apvo ngeri wafikiana, ndasi na ye association inu ne consulat ya Komori iliyo Maroc, ya ukaya ngaridjo urepeshe haraka délégation idjo henda Maroc, wende wafanye état des lieux, parce que kaitsi nyangu, uka rende rarenge wana, riwapvehe Maroc, na sika ritsudjo pvanu riwapvehao, karina udjo ukubali, rende rafanye, ngarona amba iyo ngedjo ka hama umavudhwamana. Renge bourse bahari, entre guillemets, bourse, sha nge bido uzuru wa dini wake sûr ko wana hatru wanu, waroho Komori sha ngwalo daba, kweli pvanu yapvo riwashuhudi, kweli rielewa, uka ngapvo zila capacité normale, za ushindi wana hatru, warwaliwa, wabaki apvo. Apvo ngarombo Mwenyezi Mungu ya ukaya, mrisaidiye, surtout ndanyi ma journaliste, ukaya, haini ndrongoo ikao ndo mwandzo mzitse baraka nyoshinda, izo mwatso mzitse shonga yo dakika, apvo ngiyo haki, ya ukaya ritsaho msaada wahanyu pvanu, ya ukaya projet hama nda inu iwaswili, ridiri pare mazama mandrwadji hama ndasi, ya uka wakati udja, ya ukaya mitsondo redjei, ya ukaya entsi ya Dubai ketsulelwa ne sirikali ya Dubai, sha ngelelwao ne zinu zambwao jamiatil khairiya, yaani ndezi association humanitaire. Ka ngaridjo hundra ka harumwa makafa mendji, hau harumwa ndrongoo zindji, sha ngarihundro ka ze association ngwatsangao hakuu. Harumwa mwendo undro wahe ze ntsi zilo développé, même hata leo wananyasi walio harumwa Europa leo, Farantsa ngwaelewa ukaya ze association mbali na mbali ndizo na point stratégie, harumwa haina domaine ikao ndo wadjibaze nizo, apvo ngeridjo para ze association wananyasi hama ndasi zilo hunu, ya uka wakati udja sontsi pia, wandru wake nkodo ndzima, haina wandru watsange harumwa entsi, ha zila waaminio, na ulinda ze natija, zidje zike natija ndjema. Apvo nge ngaridjo hundra ntsizani nafasi ya ukaya haina suala itsoka yontsi, uhusu yeni yayo ye cadre yahe za rihantsi pvanu, ngaridjo usana kamwe mapvendze, rishinde rike capable wa humdjibuni. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Turki, Facebook FM. Tanzania njue wana wanu qualité, wanu wana watiti, wanu wa kiasi, wanu wa hazi, ani de Taiwan, wandzo wande wa famille. Namna suala yapvo la saya, Ahmed Ibrahim, Chaîne Libre des Comores. Suala lahangu ngalindjiyao harumwa sécurité. So ngamdjuo ukana hata wanu wana wanikiwao ze bourse ne daula za normal, kawapvehwa 50, she 25 ngwatsongo lembelao mkabaya. Eba nyi madhwamana wa uzuri wa dini mfikiri ndrongoo hama ndizo ya ukana wana wanu, henu udjo nikwe bahati yo henda yafanye misomo yinu yashinde yastahamili hata yaitimizi, yaredjei ho masiwani. Ibn. Tsikausa précision, salam alaikum, tsikausa précision. Enamna ya mndru yadunga, yani hama e phrase kedja tuma msudi wa ma communication. Aba, mtanabahi uka sina fête, ka sifanya février, unu mwaka, kefanya haze vote ndeni, toutefois, ngasina activité rifanya, alafu kadja rudi yaredjeye anniversaire. Ngiyo au kaitsi. Marahaba mendji, nasi watrangazadji. Harumwa ye suala, mdjibu mwanama Ibnu. Harumwa ye suala anniversaire. Mana ina ikao sontsi pia rizienshi, uka rangu mwezi wa décembre. Undra omwezi rilo nunu, entsi yahatru ikao udjihundra harumwa wakati wa siasa. Sontsi pia ngaridjuwao uka uzuri wa dini, linu tsi shama la kisiasa. Rielewa ukaya, si upara, ritsanganya wana walaya harumwa emasiwa yo mane yahatru, ritsanganya wana wangu harumwa e diaspora. Yapvo bo Mngu ahipvendza wana wawo udungana na nyijumbe. Ho muda ikao ndo wakaya, ikao omwezi wa février, si ndo riko ufanya anniversaire. Ikao yapvo muda uwo ukao udjihundra wakati wa siasa, ikao ladhimu ke engeze voti zila zikana deuxième tour, yapvo zidjo fanya février hau mars. Hautsaha le shama la uzuri wa dini litsindjie, lidjwamba lifanya, wafanya ingérence politique. Riono aula, risuspende, hau rireporte ye anniversaire yahatru, yaho mwezi, yaho mwaha 2024, udje ufanyihe omwaha 2025, ikao anniversaire iyo habesheleya, ikao upasa rilalike ntsi za kidjeni pvantsi dju. Apvo nge, he maswilaha yahe ntsi, he maswilaha yaho wakazi, he maswilaha yaho wandru wa uzuri wa dini wadjihundrao pvondze, riono aula, hautsaha wandru watsidjo dja hunu wadjwamba pvala ngwafanyao zindrwadjina, hau pvala ngwaona fikira zindrwadjina, riono aula ya uka risuspende, rireporte, anfwan, ili ridje rifanye 2025, ili rihundre eshwabaha, rilalike wananyasi waheze ntsi zindrwadjina, wandzani, rilo na mikataba mema yendeleyao harumwa ze ndrongoo zinu. Lo ndele suala nakandza niwashelezeze, niudjibu, amwelewa mfikiri, ama ngawu satisfait. Sha ika ngawu suala djindrwadjina, amdjonika e rais, ne madhwamana, wadjibu harumwa masuala mayili ya baki. Marahaba. D'accord. Ambese, undja harumwa masuala yao ya qualité, ambese, lo suala lilo muhimu. E hakika, le shama la uzuri wa dini, si ngaridjibansheo, hautsaha riredjeze e réalité yahe le palasho laka harumwa entsi. Yapvo, amfikiri hama hinu wakati rifanya mkataba, Ngariwanao risirohe harumwa e cadre yahatru. Wandru wanu, ritsaha uka haini cadre idjoka ukaya, yende, parce que si ngarikubali uka le palashi ngilandisa urangu maternelle, hata mpaka terminale. Sha mwana ulo université leo, wo mwana yende yatsahe maesha, parce que ngundo yatsahe ze diplôme zahe, no uhayati wahahe. Yapvo rishindi riwana, ya ukaya undru wako wandru wanu, harumwa ze mlikoli walo nizo pia, ziwaswili jusqu'au terminale, nda pvale ikao ndo rilio. Yapvo eka litahowana ndayi, eka litahowana ndo ukaya, rihantsi uka mwana udjo asome harumwa ze parties izo. Nde mwana udjo shinda yake primaire, par exemple, nde mwana udjo shinda yake leo, yakaye collège, hau yakaye lycée. Par contre, ye sharia sha shi Maroc, ngwaonesa ukaya, hoshinda mwana yaani wamwensere harumwa ze likoli izo, ketsubidi yashiliye à l'âge de 15 ans, parce que ngebidi ki apvo wo mwana, ikao ambese peut-être ngulindwa hundre bac yende université. Sha à toutefois, eke mwana ngena 15 ans, ngwadjo ushinda hundre taratibu wamwintégrer, waone namna ye sirikali wadjo accompagner mwana uwo, no ili omwe yashinde ila maha yahe, ya irattraper harumwa msomo. Yapvo ridja rikubaliana ukaya, harumwa omshirikiano waheze bourse izo, ngebidi wana watsishiliye maha 15. Na condition tsa inu, ndo uka ngarikubalia uka ngwendao harumwa zinu zambwao ze centre za umémoriser Qur'ani, en attendant haudunge enseignement général, sauf neke mwana ngena besoin ya uka, par exemple, mimi ngamwandzo nende nasome formation indrwadji, mimi ngamwandzo nende nasome hazi ya mhono, sha wo ngwadjo ntsoka ukaya mengoni mwa ze sharuti. Nde maha iyo, iyo nde qualité rirengao, e ya pvili, ngapvo husiana ukaya, ngebidi yo ridjibaze harumwa le palashio, na ndo ukaya ripange mahafidhul Qur'an. Leo, harumwa ze ntsi ikao, haina wakati rishao docteur, bayi ngwa docteur wa l'hôpital, sha etsoka hafidhul Qur'an yapvo Maroc. Ça veut dire ngodjo hundra uka kapvatsi ntsi, hata Arabie Saoudite, rishoka ngapvo Al-Kaaba. Kapvatsi ntsi, wadjo usubuti, wadjihentsi uka leo ngwaona madocteur ma jeunes, hama nde ntsi ya Maroc. Parce que wao wadjihantsi ukaya harumwa madocteur wao, she ndrongoo ya mwando, ngebidi watre Qur'ani. Hata ngwaona terme warumiao, uka wowo, ngwaona omswahafu wa ubahara, sha ngapvo miswahafu idjendao. E kalima uka miswahafu idjendao, ndo wanadamu ikao wasumbuha mswahafu wao, ulio ngwao mémoriser Qur'ani. Yapvo wadjihantsi uka wakandza wabaliye système iyo. Ngedjo udja maudu yankuliye, eke sirikali ya daula wankuliya fikira hama ndizo, yapvo ngapvo zidjo udjipvarihaniha, afikiri hama indo upande wa ye suala yahe qualité yaho wana. Au niveau yahe suala ya pvili yahe sécurité. Lo suala muhimu, suala muhimu wa ukaya, le suala lahe sécurité, liparo ritriya harumwa namna ya uka karadja shinda rendelea usoni na projet rakaliyo. Ngamdjo towa exemple, rika ulinde ka en 2023, fin 2023, réorganiser concours Mayotte. Tout ça était prêt. Tout ça était prêt parce que sisi wasi uzuri wa dini rika prêt ri accueillir owananyasi Mayotte. Rihundru namna négociation ya ukaya ngaridjo ushinda rihundre wana 15 wadjo ulawa Komori wadje Mayotte harumwa e concours. Sha emba hindru ratsahwayo ni ambassade de France kadjashinda raitekeleza e garantie ya uka wana wanu wadjo utrinwa visa, warwariye Europa, wadjo uredjei Komori hindri. Mimi en tant que président uzuri wa dini, tsitsaha e bureau uzuri wa dini ka bora ri annuler événement. Parce que wana pvahanu ranisao. Eka ngasina confiance harumwa e daula ya Farantsa, ngasina confiance harumwa e daula ya Farantsa, ngasina confiance ne madhwamana Komori, sha ketsubidi ridje ri abuser, parce que ngaridjo ze twabiya zahatru. Eze twabiya zahatru ndo ukaya, leo ngaridjo udjuwa, riwafikiane pvanu hata risinye ne mikataba, sha quand même karibaliya 15, apvo ngarilindao ke bahati rika shindi redjeza wararu, hau watsanu, iyo nde réalité. Yapvo bora djikubaliya, ramba ritsidjambiye ndrabo, ri annuler concours iyo kedjafanyishiha, omwaha wa 2023. Harumwa e garantie iliyo hindri, mimi personnellement, tsitsahe bureau uzuri wa dini. Leo inu nsiku tsitsaha osoni mwa raisi wa daula. Uka engo wananyasi wa Maroc, wadjo shinda waritwaliye namna ya uka ye 50 personnes wanu wahenda Maroc, wabuhe formule ya uka watrilwa pvahanu waforme wa hunu, mimi tsidjo katsi zi aidi. Hasibabu hindri, hasibabu ya ukaya, pvanu ye gharama mimi naifanya. Pendant 5 ans, wana wanu wadjoka iho izo miliari na miliari. Sha ngwao prêt wazitowe. Sha ebo wandru wanu kwasi tayari ze miliari izo, wadja wawaha pvahanu hunu, waritrino wana wao, rakane garantie. Parce que ngapvo enjeu mbili, ya lazimu wakomori wazidjuwe. Eshele maudu eka ende shama la uzuri wa dini ne sirikali ya daula, wafikiana ka bora ritsirenge ze bourse zinu, wandru wadjo amba kaya, comment ça se fait fundi Musa apvolwa bourse 50 ya ziharaya. Mimi ze enjeu zahangu lazima. Ze enjeu ngapvo niveau sécurité ya ukaya, eka ramba ngaritowo mwana yende Maroc, yapvo ngwandro wariteste pendant 50 enfants. E résultat idjo udja ni wana 50 wala ndo wadjoka udja warinike uaminifu hu. Est-ce que wana wanu kwatswenda wa répondre za merere? Yo question numéro 1. Deuxième question, ndo uka pvanu ngamina iterme ya ukaya, mi mwandru walelao wana hata harumwa ntsi inu. Walo harumwa ze markazi za uhifadhwi Kur'ani, harumwa ze alternat. Wana wala watsu harumwa pvanu wadzadze hawo, psychologiquement wana wala kwatsi ndro. Kwatsi ndro, parce que wala wana ikao ngwalelwao avec quatre murs, na mndru ikao kadja mérité ya walele. Mnyezi Mungu kadjaka yaona nayi, mtrume kadjaona nayi, we amba uka mndru yakane mbaba na mdzadze. Halafu leo yarudi yadje amba uka eka mndru afwa ni mbabahe, sha namlele mwana uwo, sha kapvatsi namna ya terme ya uka kafili ani, ya urenga charge ya yatima, wandru wende wamferme. Ngamrudini amini, ka ezi zayao ye terrorisme pvondze, wanu wandru ikao kwatsina ulemengu wakahuona, eka tsi ulemengu mdzima. Unu mwana yakaulelwa ni fundi Musa, par exemple, yaonde hakaye mndru yakaumdhulumu fundi Musa, yapvo fundi Musa yamklake heli inu, yamwambia ka enda areme pvala, katsina ndrongo katsi ndiyo, parce que zo ndizo atulwe itswani. Ngapvo ya anju ya saya ilo hatwari. Est-ce que ko wana wanu wende ngwasomao Maroc? Sabu, ema wana 50 wanu hodja Komori, kwana hodja ko Misiri wailatsi. Parce que eka ntsudjuwa eze ndo wasomeso wana, ketsina mana nde nakubali ze bourse zinu wana wende wasome. Yo ndo pvahanu mimi, nonisao ka ye sécurité, lo nde le question, lihantsiyo le shama la uzuru wa dini. Leo à 20 heures, ngwaona réunion, ngwendo wapare ma adhérents uzuru wa dini wontsi pia, ye samedi, ngwendo wandjie harumwa ze instances za lazimu, wapoze le question. Est-ce que ngasi aminio ka ngasina sécurité totale ya uka wana wanu ngwadjo ribela khairi redjei pvanu? Est-ce que wana wanu wenda iho Hamadi Eli wahamba, on a 2 heures de temps Maroc wa métropole. Est-ce que wana wanu ngari aminio kaya même pas un mois ngwadjo ifanya Maroc? Izo question ya lazimu ndo zihadisi. Ngapvo wandru wadjo amba ka ngaridjo ka warenga namna dje, parce que idjo kiri zidje. Sisi ngasina mavazi ya uzuru wa dini. Ngamu amini kwa wandru wa uzuru wa dini ngwao ahaku wa bénéficier ndjema zadja harumwa shama shawo rahana wandru wandji. Ça veut dire, si ufanya kursu, masuala ya unyurisa wakati mwindji, ze concours uko ufanya, rikao si udistinguer, si karenge mavazi yo pia. Sha urenga wandru wa uzuru wa dini. Bese surtout ama mwana ma ibnu henu siko tso se swali, keza bari mtso ula rise wandru pia. Parce que, pvala rikandza rende rafanye ka, eba wanu oro walela ngapvo natija, haunda pvala pvapvo. Ehe, leo pvwadja msafara tsaunu waro. Eba wandru wa uzuru wa dini ngwadjo udjuwa, wende warenge wana walo harumwa mavazi yo mandrwadji, hawafanye appel d'offre. Na apvo ngwaona wana, ngasina 2300 élèves rwalelao harumwa mavazi yo. Na si ngaritsaho 50. Ntsudjuwa ngwadjo kaenda harumwa kuria, ntsudjuwa ngwadjo enda harumwa tradition, Allahu alam. Sha izo ni aminio, ngamu amini ke logique nge bidwa redjei yapvo. Yapvo eza baki, mimi personnellement, ulio ngami devant ya ho ulemengu, ngamina ele twaramu la shikomori, et surtout la shingazidja hatru, ya ukaya ompaso bahari wo mwangu harumwa ntsi, halafu leo rende rihundru bahati ya wenda rakentsi harumwa manga ika undjo na 2 heures de temps na métropole. Mana entre yapvo ndja Espagne peut-être c'est 45 minutes. Nge ya Rabbal Alamina, eba keswenda ya dzamise le djama la uzuru wa dini wasisengamani, izo ri aminio. Haini décision idjo ka ndjema, ngaridjo irenga hata heze faida za leo na maudu. Karina wona zindza hadja. Sikuwa mdjuo ka ngapvo wandru watsi, wabidi wende mbio, na mbeze haraka haraka, rifa taratibu ripve kwa watoto. Sha si riwambia, ka ngarengo wakati wahatru, rifikiri, rione ze enjeu, eka ngiyo obligé, riziye ze bourse zinu, ngaridjo humparani. Ngaridjo humparani ridje rimwambieni ukaya, ricontinue mkataba hatru na wandru wanu, sha karitsurenga ze bourse. Ne mana ritsozirenga parce que karitsina, Hamadi Eli Mwazeza, eka karitsina ze sécurité, ze points locaux, karina urenga ze bourse. Izo ndizo ri aminio, no ile kamwe wapvendze maudu, zitsike 50 ni undro mwiso. Sha ike undro mwando, idjo utsongeza maudu, ze associations zindrwadji zadjuse zitswa watsaha rifanye partenariat, na wo toujours ngwao à la milieu, za eze ntsi za sharabu, maudu watsidje washeza rihundra na Maroc kwamba ritsende, pvapvala wala tsi wandru ikao, ngwao waaminifu. Apvo nge apvo le anniversaire isali djibulwa, tout juste niendjeze mbapvi ya ukaya, Hamadi Eli zahamba rika rifanya promesse au foyer des femmes, harumwa anniversaire yakaya en 2022, 22, 23, 23 peut-être, ya uka en 2024, ngaridjo hundjilia i Afrika. Ça veut dire, e hatwari ilo harumwa entsi inu, sitso ndo andzo parwa, sha karidja parwa shinda raparwa wandru hu. Harumwa emisaada djo harumwa entsi inu pia, eka ngamwangaliao wana hatru ngwatsoenda harumwa concours za Qur'an, sha kamdja parwa ishiya. Wa organiser wa concours ndzima hunu, wamba pvwala wa mwana Maroc, au pvwala wa mwana Afrique. Sisi rika riwahirikana, à peu près à 17 pays za Afrika, waka warikubalia ukaya ngwadjao harumwa ya anniversaire. Ikaya idja ipviri wakati wa lazimu, ramba bon, ça sera mieux. Annuler apvo ndo ukaya, ngaridjipréparéo, harumwa 2024, 25, ridje rifanye anniversaire idjo ka ndjema, ika Mngu apvendze. Zaho mkataba wahe le shama lambwao Irfan, ne association Uzuri wa Dini, nganyina limite hindri? Apvaha harumwa dunia ngapvo inu yambwao coopération gagnant-gagnant. Yo ngiyo harumwa zentsi. Ye Maroc, ngwadji attendre una hindri nyi usoni mwa le shama la Uzuri wa Dini. Comme échange, holiho ngaridjuwao ka ye Maroc, yo ntsi pvoko yo usaidiye Komori hakuu dans le cadre ya ndrongoo zindji, surtout les enseignements. Leo association mdjitolea ka, ngayina coopération na nyi nao, na nyi ngamdjo livrer wanazioni ihu, ili wende wadunge misomo yao. Nge Maroc ngwalinda uhindri ni? Voilà, ile masuala madji yangu. Oh, ambe se bora ridjibu watu amenze. E limite raitia, ritia limite ukaya nge bidi riwane hata tsi ndasi, tsi ndawo pvatsike wadzima wadjo mene wandru en politique. Ni wao horimene en politique. Reka nda harumwa entsi yahatru, reka nda harumwa entsi ya Maroc, ne udo kaya sisi ritsi wa mettre en politique, ni nda harumwa entsi yahatru ni Maroc. Ça veut dire, ngasi neutre, ngaridjo respecter ze sharia zahe ntsi, ngaridjo respecter hayina madhwamana, wanu walio, ngaridjo wa respecter, nanu siku wadjo udja, ngaridjo wa respecter, sha karina undjia harumwa enjeu ya politique. Itsoko yontsi, ngariwanao ritsirumilwa ni mndru wa siasa, djapvo kariwatsaka, ngariwanao watsiende wakashambo rirumilwa ni mndru wa siasa. Au niveau yahe retour yahao, ndo uka e réalité, Maroc wadjihantsi, djapvo ka ngwao clair, ya ukaya iyo nde ntsi, miongoni mwa ze ntsi wasaidia ntsi inu maha mindji. Ikao kwadja paro linda retour. Zinu zahadja zinu, emba ndrongoo wakahwitsaha ndzima. Waono harumwa emba pvi titi rafanya, ya uka ngwaona uaminifu ka izo wadjo urinika ngaridjo fanya. E retour yahao ngwambo ukaya rika utsaha mndru wa garantie riparisa. Sha kwatsulinda sisi shama la Uzuri wa Dini, riwaire retour itsoko yontsi. Parce que ngwaonesa uka ze coopération zinu ngizo harumwa entsi ya Maroc. Bayi ngwawo, idjo kirike wa tenter harumwa certaines ya milango, sha waono ka ze analyse wafanya, wadjihantsi ukaya, parce que ngamdjo towa exemple, wakati ikao, waka intéressé ha, ndo usiku waona raka inaugurer ye supermarché Solidaire. Waonesa ukaya, wakati wahadja, e question ya uya handa, ndo mahala rundao mapesa. Sha riwambia ka ngasina source tsa zinu. Ngasina supermarché Solidaire, ngasina duka la nguo, ngasina pharmacie prophétique. Yapvo ndo pvahanu ri alimenter Uzuri wa Dini. Sha pvanu sisi lala mazama ridungo kaza makuveti, haurambia wandru ka nge obligé utowe mapesa yanu. Sha pvanu si mazama ikao omwe karidja kaza yapvo, ngarendo mbio, riinvestisse zindji rahana yapvo. Parce que ridjo djibiwa ukaya, yapvo ngarendo ndjari mwa ndrongoo mbili. Ngapvo e création d'emploi, parce que ye mndru ufanyo hazi harumwa supermarché, maesha yahe. Yarudi tsena yado adhérer wa Uzuri wa Dini, ikao ila ndienda we alimenter Uzuri wa Dini, apvo ngena kamili ya zihundrao. Izo ziwatsonza puisque wamba uka c'est la même manière ye shama shaho Maroc shi fonctionner. Wao ngwaona maduka, ngwaona entreprise, bal, rindjia harumwa ndrongoo za ndani, ya uka ngwao tayari, harumwa baadhwi za entreprise ratsuka uzifikiri, she karidji sentir prêt, ya uka wo wadje, ha dzina lahatru, waribulie nafasi, no ili ri alimenter, ili maudu wapvunguze ze charge zahao. Ikika maudu lazimu wasaidie Komori, par exemple, 20 millions, sha ngwadjo djo ka ngarembesha uni 5 millions, parce que nganyina 5 millions déjà ilo sur place, he namna una rifonctionner o, apvo nge apvo e retour yahao ndzima. Wakautsaha sécurité ya garantie, ya zila projet zahao, ikao ndo ikwamba leo ngwazifanyao, déjà wazihundru, parce que avant ya usigner contrat, riwabalia, riwaonesa du A à Z, namna rifonctionner o, riwambia amba pvo namwende harumwa masihu madzima mayili mwende mwalale mfikiri, mrenge décision, sha waonesa uka zinu riziono harumwa réseaux sociaux, rikautsaha ridje rizikomeya en produit, risa rizikomeya, yo nde garantie wakahutsaha, ngarombo Mwenyezi Mungu, idjaanlie ritsifanye abus confiance, wala pvao tsena, watsifanyile abus confiance, Mwenyezi Mungu adjaanlie, yaripvone shari na hayina madhwamana djuka madhwalimu, wautsaha warifreiner tsena, yarihifadhwi rishinde ri aboutisse harumwa projet hama nda, inshallah. Basi. Bora redjanika makamu raisi omrongoo, ili yashukuru le tengwe, ngadjorenge fursa inu. Ripveshe marahaba nyi watrangazadji, ripveshe marahaba wadjau, ye madhwamana walo naye diplomasi harumwa entsi ya Maroc wa Komori, yapvo rangu ye balozi, udjiliya ye konsula, ngariwashukuriyao, marahaba yatsona mpaka, ha zila namna ikao ndo warisahilisha zihazi zahatru, pvadzima ne le shama linu, lashinda larenga usoni, idjo shababishe kamwe wapvendze rihundre e mavuna, apvo ngaridjo mnika fundi, esela makamu raisi yadja. Kabla ya ukamba ya baye, ambese, ngamdjo essayer, mbese nidjinike wasuya. Sha mbese haurudi nihentsi wasuya wo harumwa réseaux sociaux. Wahi ya twabiya harumwa entsi inu, wakanga wandru ikao kwapvendze waona ndrongoo ndjema zadjiri harumwa entsi. Na wo udjo ufanya hazi harumwa sirikali, wo udjo ufanya hazi harumwa opposition. Na sisi ngasina ze linyi zahatru. Linyi ikao idjo kiri riwaswili pvahanu ikao karina udjua hwenda, wetsi no wandru wao. Sha mbe se ngamrengo promesse ndzima pvanu. Ka heni dhwamana udjo ka wa daula. Ika ngudjo enda mwendo hata mkataba ni wa uteshonga, ngaridjo redjedje rimwambieni. Izo ngamrengo miadi pvanu, harumwa wa Komori, wontsi pia, parce que zo udjo ukaya, association hama nde ngwadjo ufanya jitihadi, sisi leo recevoir ni rais wa daula, sha ngedjo kiri wabuhe mazetwani, ikao, zeno ngo zinu kwana zo na ziso djema, parce que ye shikomori sha kihatru, eka yakabidi yazifanye mwaha djana kadjashinda yazifanya, uka pvendze aona mndru yadje ntsu abidi yazifanya. Sha mimi ngamprometto wa Komori. Ndudi mrenge mazahidi wa Komori. Ya ukaya, eka itsoka maudu Mungu naripvenesha rina shetwani mwanadamu. She shetwani mwanadamu, nake harumwa yezi, nakane tsidji makamu hindru harumwa entsi inu, sha heni udjo tenter yateshongo mkataba unu, wa Komori ngwadjo humdjua, ika rimdjua. Parce que leo sisi harumwa entsi ya Maroc, ngasina wandru waili djo waendelea. Ngasina ambassade ya Komori iliyo Maroc, yatrendwa ni fundi watru rimhishimuo, Yahaya Mohamed Ilyas. Ngasina ye consulat, Said Omar, ikao ndo ulo iyo. Wandru wao, ngasina besoin nao, na ngaridjo stay, na ngaridjo udunga. Sha narudi relewe tsena ukaya, o mkataba unu kona udjo uke shambo, uzuru wa dini watrilwa harumwa politique sababu nuwo. Ngarenda uratsashe ntsi yahatru. Eke madhwamana, walo ma concernés, waelewa ka pvanu wanu wana wa Komori, waonao ka ngwandzo ndi watsashe ntsi, ngwari dungano ndasi na uratsahe ntsi ngaridjo utsaha. Sha eka ngapvo namna utsaha rende ra tourner waze ankili. Ili maudu ridje rirumilwa harumwa certains points parce que ritsaha riwaswili djao, je pense pvanu ntswenda naloze mwanamshe wangu. Ngamwendo nasaidie wana wa Komori, ikao idjo djo kiri ko wana wao, si rakantsi pvanu wana hatru ngwao Farantsa. Ngwasomao, ngwao harumwa maesha, na mwendo mwema. Sha ngaritsaho yentsi. E mana rizambao hindri, mana rizambao, haro wa Komori wamba ukaya, mdru ndo shemelezi za ndrongo ikao, e ankili udjo hupvazo. En tant que mi mwana Mkomori, nasoma harumwa entsi inu, nalelwa harumwa entsi inu, nielewao ze twabia zahe ntsi inu, ze ndrongo izo zo udjua humkinishiha. Ngedjo udjua humkinishiha wabuhe baadhwi ya wandru, ze ndrongo zinu ziwatukie, waone ze ndzia za ufanya. Sha ndo umete alerte kwa wandru waona wawani hata watsidjulwa. Parce que kawadjulwa baba ingwa ndo wandru watowa ze karara harumwa entsi inu. Sha wa Komori ngwadjo wadjua. Alhamdulillahi, mi nde kina kandjazo la Afriki, hundiho nazaliwa. Yapvo heni manongo ndjema djo nihundra harumwa entsi inu, yo ndjema, na nembi djo nihundra huna mdru kafiye. O muhimu nike harumwa sharia, nike harumwa mastehi, nike harumwa mwendo, ni stehi ze obligations za husiana ye sharia shahe ntsi, na ngarombo Mwenyezi Mungu ka ngaridjo stehi, yo nde kalima nakautsaha niyeleze ya ukaya sisi, ngarombo Mwenyezi Mungu ka d'ici quelques mois, ngaridjo rudi rifanye conférence inu, ha point mbili. Nde point ya ukaya décision yarengwa hindri, est-ce que uzuru wa dini ngwakubaliyo, wende wandjie harumwa engagement ya sécurité ya wana 50, wende, après yaho msafara, parce que ngebidi wafanye msafara ndo waangalie état des lieux, e ya pvili, est-ce que rihundru zila engagement ranikiwa, parce que rais wa daula hadja engagé réellement, ka e sirikali yahao ngwadjo uri apole, harumwa ndrongo zinu, he namna lazimu ike. Sha ika itsoka maudu ngapvo zazinga, wallahi ngamdjo zidjua. Quel que soit, baba ingwa nizo rais wa daula, maudu ziredjei dingoni. Si sordi redjei pvanu, ridje rambe zila rais wa daula, rahadisi, kazidjastehilwa, ka yo nde namna wadjo paruka usiku, washandji wa ndrongo hunu, nde ka ngapvo wandru ikao, izo wambao, nizo watekelezao, ngezidunganao, nezitrendwa, apvo ngamdjo rantsi makamu rais wahatru, Said Mwalimu yapveshe marahaba, nyi wandru mwadja pvanu, ridje tsena ngaridjo rudi redjei ndani wakati wasa tsena, wassalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu, Waislamu watukufu, ma journaliste, tengwe tshitukufu nyontsi pia. Ntsina kamle hukaya eza kambishiha, za zambishiha. Sondo tsurenga isho bashinu, no mhono wa furaha unu. Nifereshe wa Komori wontsi pia, ha nouvelle ndjema hama nda inu. Na ufereshe ya makhsus le shama la uzuru wa dini, ikao hama ne namna ridjuwao, ila liazaba yapvo, mkataba hama nda unu, mkataba ikao ufanyishiha daula na daula, ile ya usiku wa leo unu uzuru wa dini. Donc, iyo bahati kuu ikao ngarombo Mwenyezi Mungu, ristehi upande wahatru, ye miadi yahatru no hata riwaswilishe no mkataba unu, na ukundo tsufereshe ya sontsi pia, uka inu bahati yahatru sontsi, na uweshela marahaba, o ujimlifu wa wanashama wa uzuru wa dini, madhwamana hao, mahalani hontsi wadjihundrao, Farantsa, La Réunion, hata Maore, na hunu Moroni, madhwamana wontsi pia, na womba Mwenyezi Mungu riredjelane, hau djari bushiriane kheri, hau ribushiriane ndjema zaidi ya zinu, insha Allah. Wassalamu alaikum. Marhaba.